Bunga tidak bertanya apakah ia cukup indah untuk mekar. Ia hanya tumbuh, mengikuti cahaya, dan percaya pada proses yang ia jalani. Akar yang tertanam dalam tak terlihat oleh dunia, namun justru di sanalah kekuatannya lahir. Begitu juga denganmu. Apa yang sedang kamu bangun hari ini mungkin belum terlihat hasilnya. Namun selama kamu tetap bertahan, tetap belajar, dan tetap berharap, percayalah, suatu hari usahamu akan bermekaran, menghadirkan keindahan yang tak pernah kamu sangka sebelumnya.